Ашкол хәыҷқәа рзы ари аҩыза аиԥылара аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра раԥхьаӡа акәны еиҿнакааит, хықәкысгьы ирыман аԥхьаҟа азанааҭ алзхраны иҟоу аҵаҩцәа ацхыраара рыҭара. Акырӡа ԥышәа змоу аӡә иоуп, иҳәарада, ас иааны алекциақәа рзы аԥхьара ҳҵаҩцәа рзыҳәан даара ирыхәо акы акәны ҳахәаԥшуеит, иара ас еиԥш иазгәаҭаны иҳамоуп иахьа иалагӡаны арахь лекциак данрыԥхьалак ашьҭахь еиҳау Аҟәатәи аинтернат аҟынгьы абас еиԥш иҟоу алекциа аԥхьара азыҳәан агәаҳәара аадырԥшит, ҳәарада, уагьы ирзаԥхьахоит. Иара уи адагьы Афонтәи абжьаратә школ аҟынгьы алекциа ирзаԥхьахоит, уагьы иаадырԥшыз агәаҳәара инақәыршәаны. Ҳгәыӷуеит иара анаҩсан алекциақәа рышьҭахь ақәҿтәыбжьы шаҟало анаҳбалак ашьҭахь, иҵегьы егьырҭ ашколқәа рҟынгьы агәаҳәара ҟалар, жәаҳәарада егьырҭ ашколқәа рҟынгьы амҩаԥгара азыҳәаны аицәажәарақәа мҩаԥгахоит. Раԥхьаӡа акәны аԥсихолог Ованес Цатуриан Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа алекциа дырзаԥхьеит, иубаратәы иҟан аҵаҩцәеи иареи аимадара шрыбжьаз. Аԥсихолог иазгәеиҭеит, зегь раасҭа ишыхадоу азыӡырҩцәа ирызнауго аматериал анрыдыркыло, уи аиҿцәажәара анахылҿиаауа. Очень тепло и приятно встречают, включаются в работу, не зажатые, не стеснительные, да, открытые. И не было, вот знаете, диссонанса о том, что я говорю о чём-то далёком, да, а вот реалии жизни другие. Ребята готовы к тому, что им после окончания школы и дальше придётся учиться ещё, придётся пробовать новые сферы, придётся изучать себя, придётся совершать первые шаги в жизни, на которых, ну, совершать опыт, которого ещё не было. Поэтому молодёжь интересная, открытая, интерес проявляли, я получил удовольствие от работы. Алекциақәа мҩаԥысит хыхәҭакны. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирҳәон азанааҭ алхразы аԥсихолог дыззааҭгылаз ахырхарҭақәа гәахәарыла ишрыдыркылаз, еилыркаазгьы шырацәоу. Даара ихәарҭароуп ари алекциа, избан акәзар, ҳарҭ уажәы иалаҳхуеит ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш, ҳзанааҭ. Ари алекциа аҟны ҳарҭ иаҳзеиҭеиҳәон азанааҭ шалхтәу, ииашаны ишазхәыцтәу, акы ҳацәымшәакәан, ҳаԥхамшьакәаны ацәажәара шаҭаху, уи зегьы араҟа иаҳзеиҭеиҳәон. Сара 11-тәи акласс аҟны стәоуп, сара, ну, саԥхьаҟа иалсххьеит, сҳақьымхоит, насгьы иаҳзеиҭеиҳәаз даара сылақәа аанартит. Аԥхьаҟа исзыԥшу зегьы хәыҷык, ну, издыруа сҟалеит. Унапы злаку аус бзиа иубозар, ибзианы аус руоит, избанзар, бзиа умбозар унапы злаку аус, аус узуӡом, ишԥоуа аус? Насгьы аҵара умамзаргьы, унапы злаку аус, иузымдыруа аусгьы узуӡом. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ргәы иҭоуп аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа реиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.